Hmm. Mantap, warga baru. Terpantau, terpantau. Safik dari Marvel Putra Trans. Asik ini lagunya. Edan lagu klasik. Wah, asik nih habis hujan.
Ada lagi, ramai sekali di sore hari. Ada bis medium di depan. Oh, yang kedua juga medium juga nih temen nih. Alah, Via Trans. Dua unit bis Hikmah Trans. Satu lagi sama Hikmah Trans menuju Masjid Al-Jabar. Terpantau satu unit bis pulang dari Masjid Al-Jabar nih, JB3. Wah, berhenti dulu. Oh, nurunin, kayaknya nurunin. Oh, nurunin apa sih, penumpang dari Gardena Trans. Salah.